Éhɔ́nmɛ e ɖo síbígbe azǎn 16gɔ́ ɔ́ nyí wɛ ɖo sun e mɛ mǐ ɖe é ɔ́, Daa Mɛtɔ́gban Adǎnɖéján Gezo. È kplá vǐ kpódó asi kpó bǐ, Daa Xwénɔ Na Xwénɔ e nyí Danxomɛtɔn é, Asíata wɛ a, chef canton, chef région, garant de continuité, axɔ́ví súnnu, axɔ́ví nyɔ̌nu e nyí Danxomɛtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è kplá bǐ, bó ɖɔ è nǐ wá yi kan xwé byɔ́ xá émí ɖo Wěhɔn jí. Ée axɔ́sú Wɔɖɔɖɔ, axɔ́sú Ɖɛwɛnɔɖe, ée è wǎ xɔ Danxo ɔ́ mɛ é ɔ́, émí dadá xɔ́ntɔn Daa Adǎnɖéján Mɛtɔ́gban ɔ́ lé émí kún ná yi gɔn xwé kanbyɔ́ gbeɖé kpɔ́n ó. Agban e è slɛ́ bó dó yi kan xwé byɔ́ ná é ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ, bɔ vǐ kpó asi kpó mǐ mɔ Hwǐsójí Jimɛtɔn nɛ́ ɔ́, è kplá mɛ akɔ́nhún e nyí jɛgbe tɔn é, acɔ́ kpé nǔ énɛ́ bɔ he kpé titewungbe tɔn, bɔ nɔví xɔ́ntɔn ée Adǎnɖéján kpódó dadá Glɛlɛ kpó nyí é ɔ́, è kpin tan mɔ̌hunkɔtɔn ɖo tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ. Nǔwiwa e ɖo fí e ɖo Wěhɔn jí égbé é ɔ́, Hwegbájaví lɛ́ɛ bǐ sín nǔwiwa wɛ. Daa Adǎnɖéján Mɛtɔ́gban Gezo, é wɛ ɖɔ émí ná kan xwé byɔ́ nú dadá Ɖɛwɛnɔɖe Gbɛhanzin. Lě e dɛ tɔn e ko nɔ fí lɛ́ɛ nɔ bló gbɔn tɛgbɛ nú dadá ɖěvo wá Hwegbája zinkpo jí é. Ɖó hwenuxó Adǎnɖéján tɔn ɔ́, é nyí nǔɖé bɔ mɛ bǐ ɖó ná tunwun. Adǎnɖéján ɔ́, Daa Dodó Nyǐmavɔ ɔ́ sín vǐ wɛ, bɔ táta mɛtɔn ɔ́, e nyí Nyǐmavɔ tɔn é ɔ́, Sunɔtení ɔ́, é ji vǐ ɔ́, vǐ ɔ́ è nɔ mɔ ǎ, vǐ ɔ́ nɔ hán, bó hán gěgé, bɔ dadá Gezo wá ɖɔ ɖagbe jɛ́n wɛ jí, ɖěe xo élɔ́ e ɖe din é ɔ́, é ná wá nɔ palais síngbó jí, bɔ na Zoyinɖi kpó é kpó ɔ́, yě ná ɖɔ ée è nɔ ɖɔ é, bɔ vǐ e ná wá din é sán yi fí ɖé ǎ. Na Zoyinɖi ɖésú ɔ́, su ka ko nɔ te n'i, bɔ ée táta Nyǐmavɔ tɔn wá é ɔ́, é nɔ fínɛ́ káká é ɔ́, é ji vǐ ɔ́ nǔgbó, bó ji súnnu, bó ji Adǎnɖéján. É ka sɔ́ nɔ te dín cóbó gosín gbɛmɛ fí ǎ, bɔ anɔ̌ e Baɖɔhun mɛ e ná nyí dadá Glɛlɛ nú é ɔ́, é wɛ nɔ ná Adǎnɖéján, bɔ Adǎnɖéján kpódó Baɖɔhun kpó, ɖó Baɖɔhun ɖésú wá wá gbɛ, bó nyí vǐ nú na e kpɔ́jítɔ́ Zoyinɖi, vǐ tɔn gǔdo gúdo tɔn nɛ́, bɔ é nɔ fínɛ́ káká é ɔ́, anɔ̌ énɛ́ nɔ ná yě mɛ we lɛ́ɛ káká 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 é ɔ́, dadá Gezo wá ɖɔ jlé vǐ we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nɔví xɔ́ntɔn yě nyí, bɔ dadá e ka ná xɔ Danxomɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, Adǎnɖéján ná nɔ nyí nɔví xɔ́ntɔn nú yě, vǐ xɔ́ntɔn nú yě. Nǔ wútu wɛ é wá égbé nɛ́, bó ɖɔ émí ná kan xwé byɔ́ ɖo dadá Ɖɛwɛnɔɖe Gbɛhanzin sá mɛ. Baɖɔhun ɔ́, dadá Glɛlɛ nɛ́. Hwenu e è wá gbɛ mɛ é, nyǐkɔ e è nǎ mɛ jɛ nukɔn wɛ nyí Baɖɔhun, Prince Baɖɔhun. Ée è wá xá Hwegbája zinkpo jí ɖo 1858 é ɔ́, é wɛ wá jɛ yǐ, bó ɖɔ nú Glɛlɛ ma nyɔ́ zé, bó húzú dadá Glɛlɛ. Un kan xwé tɔn byɔ́. Daa mǐtɔn Mɛtɔ́gban Adǎnɖéján, lě e nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nyí gbɔn é ɔ́, é víví nú mɛ ɖésú káká. Gbɛ bǐ ko tunwun ɖɔ jlé ko dadá ɔ́, é yi hɔn mɛ. Dadá ka yi hɔn mɛ bó yi dadá Glɛlɛ sín azinkpo jí ɔ́, nyi wɛ nyí xɔ́ntɔn tɔn ɖaxó ɔ́, bɔ un xweyǐgbe hɔn mɛ bó ná yi kan xwé byɔ́, bó ná ná nǔ dadá ɔ́, bó ná nɔ gǔdo tɔn zǎn kéze káká nú nǔ e mǐ ná wa Danxomɛ é bǐ ná sɔgbe. Afɔ énɛ́ e Daa Mɛtɔ́gban Adǎnɖéján wá ɖe é ɔ́, é víví nú mɛ ɖésú káká bɔ è dó gbe tɔn Daa Adǎnɖéján titewungbe tɔn, bó xo ɖɛ dó mɛ jí, bó ɖɔ lé è kún sɔ́ ná bló ɖokpó e tó é gbeɖé kpɔ́n ó. Sín hwenu Danxomɛ ɔ́, é ná jɛ alɔ tɔn jí é, mǐ mɛ e nyí canton é, mǐ mɛ e nyí chef région é, mǐ bǐ wɛ xísí dó, bó ɖɔ nɔ̌ nǔ e wú mǐ ka wá fí din égbé é ɔ́, énɛ́ nyí ɖɔ jlé nǔ xóxó e ɖo do é ɔ́ tɛgbɛ bónú Danxomɛ xɔ́sú ɔ́, é ko slɔ́ Adǎnɖéjánnɔ wá tɛn tɔn mɛ, ɖó Dadá Glɛlɛ wɛ jǒ Danxomɛ ɔ́ ná. Dadá Glɛlɛ kpó é kpó ka nyí nɔví xɔ́ntɔn, anɔnu xɔ́ntɔn, bɔ é nɔ ɖe ɖɛ tɛgbɛ, bɔ sín hwe énɛ́ nu ɔ́ ɖɛ e nɔ ɖe, bó nɔ́ bló bǐ, bɔ é ka jɛ Dadá ɖɛ nɔ ɖe jí din é ɔ́, é byɔ́ mǐ bó ɖɔ jlé mǐ bǐ nɔ dǎ mǐtɔn gúdo bó nɔ gǔdo mǐtɔn bónú mì ná kan xwé byɔ́. Adǎnɖéján ka ja xwé kanbyɔ́ gbé ɔ́, lě e é nɔ syɛ́n gbɔn é ɔ́, mi ɖésú mɔ, bɔ é bló nǔ e tɔ́ zɔ́n ɛ é wɛ wá bló nú ɖo ɖɛ e nɔ ɖe gɔ́n, bɔ é víví nú mǐ bǐ. Kan énɛ́ e ɖo te ɖo Adǎnɖéján kpódó Hwegbaja Danxomɛ xɔ́sú kpó tɛ́ntin é ɔ́, kan mɔ̌hunkɔtɔn é ná ɖo te tɛgbɛ.